4 ekor anakan burung ini sehat semua teman-teman. Yap, ini adalah anakan burung ciblek sawah yang kita temukan kemarin ya. Nah, ini sudah kita panen dan kita rawat selama kurang lebih semingguan teman-teman. Untuk makanannya kami berikan ulat Jepang sama pur yang dibasahi air. Semoga mereka cepat mandiri dan semoga sehat semua, bisa besar dan suara kicauannya bagus. Oke, terima kasih. Jangan lupa di subscribe. Nantikan video lainnya teman-teman.